Ah, Nyanchoka. Ombeo, ombeo. Akanchoka gete ekenyoro. Nyanchoka, Nyanchoka. Erieta riao riachakire gokuma. Naye gwachire that that now that Aye that ombeo ndikubetie embeo. Aya my Nyanchoka friend. enchoka oroche. Kende nkero kegoeta ase embeo ntaiyo. Eh. Erieta erio ombeo norimaete CCTV capture capturing card. Tebi Naki ngotochi okwaura buna iga nkwaura tokaragera? iga endagera narochi korigia ninche goeteka kwandangera. Aye oanchete jipo? Jipo eye nero nare gochia korigia. Ngochia ore koigota bono? Ee okoigota aro nkoigota ande. Gotema ore. Bono tiga nkoborie egento ekegusu. Ninwe bono mwachire naki efamiri egenderete rende chikaseni buna mogasaine gokasana. Ngekongo ngekongo goteba abwo siku hizi nachakire kong'ara obogambi naisire koboika ang'e. Rigereria buya, tinchaeti koba Irorera akamura ng'egento agake. gwakwana, ng'a naki? Eh? Ng'a chikasini togo togokora ki? Chikasini mogokasana, Mbe gose omanyete story eye tongechi, nemanyire ekero. Bono tongechi. eh, kera egento ota orache goteba ng'a eh, ng'a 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 rende in fact ninche Story narenge nemanyire gose nina nagwatanire totenene nere ng'a yare Eh, komanyekana, ng'a yare ekero ombe komanyekana. amanyire, ombe gose nere ekenyoro. Gose ombe nere ekenyoro. Ekero amanyire, story eh, tandasa Mbe omanyete everywhere. ntogosana naye bobe, ntogosana. Bono Omonto bono ogoetana. buna ondoche Bono yaani togosana buna ere. ondoche iga nyanchoka yaani ecousin yane nere bono ndachere iga na abanto babo. Araiya. Ombeo Okarebu. ntogosana. Okarebu. Okarebu noo. Mwa- Bono eri neria kabere ngocha naigure bono neri na- namotebia moiso ninche mba mba mbasoere. Ninche mbasoere pe. Ao. Inche Nomaye tiga mori kongara gontegerera. gari omoete mbase koroka. Koroka. Gamba buna omonto omonene more, tiga kogamba buna emiaka yago ere inse, gamba buna emiaka yago. My friend nagotire. Omonto ogatonyorete nene, to ng'a hee, okay, nonye togwatoboreti egento tware gokwana. Omanyete nase eng'encho naroche, gwasabire ebesa, nkamanya nero gwatagete, natagete kogosari juu natagete gokoeresa eki kiarenge eki tware gokwana na cousin yane, erinde orinwe ebesa eh. Nkaboka tiga nkere iga nari richara, nario naki ombeo nere anyore kende. Mm, okaba Lakini richara. bono, kwarorire ng'a bono. Orosie eng'ana yago ochake gotaarera ekenyoro. Bono mogateba, Okay, aye okaerera, bono tigwekora richara, inche bono Ee, mbe. ng'ekore richara onyore epaundi gwatagete. Inche egento tware kwamana cousin yane, egento ekiao pi. Igo siku hizi embura embura egatwa, Na- mokaenda okare nakoboria, nyomba. omanyete ni- kwaroche ngoaktia obokora ng'a oh, cousin yane, obe gaki, erinde onyore epaundi konya gwasabire. Lakini inche naki bono ndabe timanya cousin yane. Yaani Igo bono naki tata gontebia ng'a okongora. gwekorete. Omoro Bono tochieti moro na cousin motwe yago. ime. Tochieti na omanyete norekodire Ntochiete eredi. nere, lakini inki tware kogamba? Inki Ribaga mware gokora ogontebia okaribu? ngotebi. Naende karibu tarenge bwoye rituko erio, buna mwasoete okaribu, karibu agasoka. Inki are kobatigera boka nyomba? Mokaete ntomaeti? Mokaete ntomaeti? Aye omanyete abwo bono nogosaria. Ah, ya Kwaigure? tata tiga mpaka bono ekaribu Karibu akobata taso- egetanda kiaye. Karibu nere twachete korora. Kwaigure? Mm. Kwaigure? Mhm. Bono lakini kwarosire. Oyo mwanchete korora agasoka. Eh. Mm-mm. Inche timaeti ng'a yokorusia estori. Nonsi rikwagenda estori ne egari. Mhm. Ntebia aye ninche ninche omo omotino. Intwatenenire egari, bono cousin yane nare gonconnect na omomura gete bagokora nere egasi Nairobi, ogokora egasi obwate ebi, Chibesa. kwaigure? Are. Lakini naende omosani oywo mbamanyene na kare, kwaigure? Bono enamba yaye erio tochiete mwa karibu, enamba yaye ya yare gokora, bono togachia koboria karibu intwe naende omosani bwa omomura oywo, togachia koboria naki nabwate enamba. Kwaigure? Mwanyora- Nario twaigete, karibu agasoka agachia kogora ecredit. Achiche twakere omomura oywo esimi. Mm. Kwaigure? Okay. Rituko riria gwatonyorete tari naki eki naki eki tware kogamba. Lakini still gwachete nkarora tiga ncheze kimimi erinde onyore ki? Nimaete, nimaete aye omanyete ase okonyora akabesa kago neri ng'a konyora omonto komotebia ngokosoera ande nini nini, bono nkaansi tiga ncheze igo, njuu maete aye na omonto omonene gose Nyanchoka nengotebia akamonwa baadaye kakao. oelewe. Gaki nyanchoka akamonwa kao ngochia ore kwamena esukari mono ekororekana. Yaani omanyete buna ogoetana around about Bono gwaetire. eh eh aya, ng'ai nakwamire? Onye rinde ng'a nare korosia ng'ai nakwamire? Aye ngokwama ore, amaiso aye otogoreti Iga iga, naende ng'irorere, ng'ai akamonu ng'ai iga. nakwamire? Cousin yane nimomanyete, kwaigure? Nairobi gose noramenya? Nimomanyete buya mono. Okay. Bono iga are gonconnect ebeshte yaye, obwate Bese yaye chibesa. nkai ere. Tiga tochakere abwo, tochakere ase ebesa yakwanerwa tiga na ebinto binde. Nairobi Tochakere ase yaye. ebesa genderera estory gochia motwe. Nairobi are cousin Nairobi are. Bono nare komogambia naki anconnect juu abwate ebinto ebi abwate ebiche. Okamenya gotonyora, inche nkarora tiga ncheze igo erinde onyore kende, baadaye ngocha konyora ngote nigo yarenge. Kwaigure? Nkwaroche oroche buna nkomanyete otari kwerana be otari kwerani chenji, nkwaroche nkogopinga gose ngateba mwaye oyonde Okaete nkweranie. timoiranetie namoiranetie echenji kwarenge ekero Kwarorire nairaneti. bono kwabeire omonto omuya. Nkwarenge oo. Naki ekio gekogera ntatete ng'a tori kwerana erinde onyore akabesa naye ochie konywa ochie konywera. Okatorora mwa Karibu. Karibu igo are gochia gotwa enamba Tochakere. yende. Juu enamba eria yaye tomanyete ndare gosoa. Akarwa agasoka achia kogora ecredit. Bono gwachakire gokora omonwe omosacha omosacha onga omokuu. Bono egento togokora neke, ere simple, Aah. oyio onde gwakwanete Oganeria oyo origerie bwebesa, bwesigati. oyo bwebesa, naki? Naki? Nigo ngotebia Oyio ochie oyio gotang'asa. oyio connectinti nakonectiri? Eeh. Naki mwaikere ng'ai mwaikere? Ngai are? Nkogamba tore. Ngai Nachache are. chache kondora. Nachache ndi agocha. Twagambete achache gose ache antomere efiance Omanyete naende ekero agocha lasima aripoti ase ende. Gose nomanyete ekenyoro. Naende omanyete aye Gose nomanyete ngokwoba ekenyoro. tingogotebia rituko ochache gotangasa. Tigatangasa. Yaani ng'a teri Motebi nana ki? Gaki oigogete Motebi- chinsemo chionsi motebi ng'ana abanto- teri goso ti- ti- teri kogira iga nonya yakoribereria. Motebe abanto bange abamoganyete, mbamwanchete, we love him and we, we, we very welcome. Ache. Naende in fact nagania ase akorara, amogocha agasaiga karia ase ngochi nanya kobatisa chitoro. Ako kagotioka amaru na amatobe ogocha goekurura tigochi goisa Gose nkong'ara rigereria my rigereria Okong'ara edesigner ekwende eye osibete erwete chumuiya eye buna onyeroche iga. Osibete na endani lakini omanyete Eye ne ombe eswag. ombe aro ninkonyora ng'a estory ogenderete gotanga ase ekenyoro eke ng'a inche ne ecousin yane Na aro tegoeta, ntogo. tegosoka lakini Yaani tari ng'a tegosoka eywo naki osogeti, genda bono buna gwasareti, Mm. buna gwasareti, roche buna kwaremeti, Ndosi. naende bono genda irorera korema korwa igoro gokorosia. Korende gose nomanyete buna togokora amang'ana aito ekero togoika ekero ase okorosia, kera egento kiane lasima kora buna bagokora enyorobi. Bono aye togosoka ogasaba ebesa, bono nkoe epaundi, mokoyo ogo kagocha gocha ache akoe chiribu chora Gose- ng'a ekemo, nkoe epaundi bono iga mokoyo omomura oyio kagocha gocha tabasa gokomiti, Gose kare gose ang'e otige kagocha gocha nkoire Eh, buna ng'a rende deposit ekong'onta ng'a ya ng'a ekenyoro. depo ng'a edeposit ya omogeni, Chora egento ekemo. edeposit, inche na edeposit echinde Nkoe moche epaundi, gonkorera. igo, nkoe epaundi, Mm. tokorane, lakini kagocha Aya. igo, igo omanyete naye gwategerera, Edeposit. nkoe epaundi kagocha gocha tomorora. Gose ntige bono iga tinkwa Okay. kagocha gocha obe naye iga aria Nimorora nintamorora, yambele. nimorora nintamorora, Oyo ning'e nomonto chibesa. obwate chibesa Lasima chiconnection chibesa inche ondetere. anyare akoire Nairobi ochie gokora egasi Abwo oruma twachakire iga gokwana. oruma iga. Abwo twachakire gokwana. Otete nkoe epaundi alafu aye notagete obogima bwako bo bosirire maiga. Bono ntebie ekenyoro eke, ngekiya ombe arakore nario onconnect na na oyio okong'ira Nairobi. Egento orakore ekiya, Mm. nokoba omonto omuya, Mm. kaba omosani one, Mhm. kwaigure? Mhm. Tiga konya gontocha, tiga konya ko- kondigia amang'ana, aye kaba omuya tiga tonyora nyanchoka bwakire bwaerire, onye ndoseti agakaira ombe onge, onye mbwate agaikomi nakwaye genda ogore esigara, Mm. bwanchani, na amasika, Amasikani. tokonya kondigia amang'ana okonya gontocha ogontocha Eki gioka naki nengoko kerang'e ki Nairobi? kwaba. Bono tokoba abasani, Mm. oyo ogo kagochicha, omotebie ng'a oyo nere bono oyo ni kama baba yangu. Yes. Kwaigure? Yes. Diri. Ekero namotebirie igo, buna tata atari Nairobi. agoturiti buna baba yangu. Nairobi. Naminto. Nyorobi Naye nachire. gwaka esabu yare Bono kende nsansa naki eki gioka gioka igo tokore na oyio nere mokoyo are bono tokore story. Inche naye, Mm. tobe iga chanda na pe, chanda na Pete, pete. pete. Konya korora chanda ege ekiara gekoruga pete nere ekogenda gochia ase ebiko bamanya. Gotegemea oro batabwati biara. Bono naki togokora? Inche na Bono, nachakire inche koigwa gaki- omoyo one ong'eire Nairobi. Eh, na inche naoire mono, nchara, yaya egende buna kwarenge kogenda na inche ngende gochia iga gaki ndi kende naigure enda yane, nigoete ng'a na ebisase bire ime bigokora iga. Bono Yeso gose tiga ntebe ng'a, Yeso tiga akorae gochia abwo, naende amang'ana emegondo nache nganyigwe korwa maate abwo, egento ogochia Obe gokora, naende ma gwanchakirie amang'ana ye cousin yane mpaka yaani, intamaeti. yaani mpaka yaani nebire. Intamaeti, what do, what don't the, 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 don't and I know. Aye nimanyete nobwate chiconnection, naende ma nani gwachi gwansaria Ninche. enkoro mpaka niba Ninche, kogoteba. ninche Gose chiwaya. omogambi na omosani oo. Ke, tari mosani one, omogambi ninche. Ere ninche, Bono, inche oroche nere. buna ngochia gokora twende Nairobi, Mm. aye inki keragosibe, inche tororana naki ogotokonya oboremo boria ntobori. Oboremo, ng'o okoboura oboremo? Ng'o ogotema koboura Kwanza oboremo? gose tata Ekero omwabo nkwenda momura Nairobi oyio ng'o ogoteba okoboura ng'a oboremo? ere ng'a ng'a nere to- to- twa ng'a togokora ebi. Ise, omomura oyo na ise, omomura oyo kwanza koroira nare Nairobi by force, akoenda na epikipiki yaye, gose tomoure epikipiki Lakini amanye omanyete, koenda. ntori komosaria nkoro momura oria onde ataracha. Ntokomosaria aro nkoro lakini ise ise Togokora egento nobong'aini. ise nkomoorokia tore ereso nigo naende nkwane na omogambi in fact buna nkwana eh, nki keragera ore serious serious emineti ng'a buna ngotenena korwa ase omogambi ngochia mogondo onde taiyo ase ogochia ombeo nomanyete bwango iga ninche nkorwa omosabulocation headmaster eh, deputy naende ninche very soon ninche. Headmaster deputy nki ekio? Oria oria Eyio omotureti, motureti. Bado omotureti na omokasende. Eh. Inche na chief to emeshahara nsemo lakini ebirogo etofauti. Lakini ochibire nkwaura. Kwaura buya. Bono aye kora iga, tiga nkebe omochibu amang'ana ande, inche tonyara gontebia bono iga ekero nakorire ebi nimbe ting'enda Nairobi biakobereire. Tokonye tokonye egento ekio.